Oh, sagad! Kaming! Yan lang. Yan lang, Mika. Atras ni Mika, huwag mo masyadong. Atras, Flower! Hindi na siya nagpipibos eh. Pinilit na lang ipalusot. Ready ka, shot! Huwag ka masyado maglubog! Job! Bitaw mo na dito, Job! Job, kaming kalawa! Yun lang! Shot! Sige, shot! Shot! Sige! Ready kita! Nice day! Okay! Ayun lang, okay lang yan. Doon na kayo! Nice di Mika. Si Earl mo ka na rin talaga handler si Earl. Oh, kayo. Hindi lang kami. Tara, oh! Score natin! 2-1! Kaya ko na ulit magalang-galang. Kaya na ulit magalang-galang sa Eric. Job, kanin sa akin si Ate Nash! Burger, oh! Sayang. Wala pa. Lapit! Job, ano ba, Job? Ready! Mika, yun lang! Ay, shake, yan lang! Job! Likad! Shake! Nice one! Harap! Continuation! Go! Ah, sayang. Gaba, sinasa sa likod mo. Hey, tara, balik! Yan! Nice check, Mika! Nice check! Job, meron ka sa likod mo ka, Job! Melbs, gala ko ante, Melbs! Sa likod mo si ano ah. Ready! Okay! Punta kami! Aray mo. Gusto daw nila magpalusot eh. Sige daw kami kalusot pa kami. Wala madaya. Ang bilis naman no. Kayo mag-alala na. Sige, record pala yun eh. Kawawa. Ito, nakaraan. Likod palik. Ingay kayo, wala kayo nagkasalita. Boom! Burger, burger. Up! Uy, nice day. day! Let's go, day! Tangin, tapo ng tae. Ingay kayo, ingay. Let's go, Odi! Pabaya, tangin ang ganda ng mga turo ko sa'yo eh. High school! Tingnan mo si Jovin oh. Tama mo sa akin pag may iba. Coming, Amor. Nice day, kamusta? Kay Kuya Ernest. Gitna, coming. Kanan, kuya yan, kanan. Yan lang, Kuya Ian. Kuya Eli, kuya yan. Yan lang, ha. Kasi yung endzone nandun eh. Yan. Swing, ha. May swing sila. Sige, ano? May burger, te. Yan, Ice, angat ka. Yan lang. Kabilaan niya. Sige. Coming, gitna. Kuya, ano? May tao ka, Kuya. Kuya, Jumel. Meron sa baba ah. Patek sa ano, burger. Kuya Job, may tao ka ha. Kuya Job, meron sa kabila mo. Five, six, up. Dalawa ka. Sige, Lloyd. Uy, muntik na. Standing one. Two. Kuya Job, may tao ka ha. Four. Up. Forward. Yun. Boom. Harap, merap oh. Nice one. So, Go! Yun, uy, grabing transition. Pasok! Ganda ng camera shot. Nagsigaw. Job, likod mo lang, Job!
Nice D, Jack! Atras na, Jack! Sarado kita! Likod! Nice throw! Up! Grabe! Sheesh! Nabs. Bata daw sabi. Transition. Tsaka lang. Sheesh! Transition. Ready? Ready? Ready, Mel? Atras! Ba't nagagalit ka, Job? Nice try, Shaq! Yung burger Shaq. Likod. Mika! Likod! Mika, kunin mo to! Mika, balik ka! Ito lang, Mika! Yan lang! Mika, bitaw na! Good! Likod! Wow! Oh, ready na ako Ready na ako. Mika! Libika! Nice D. Nice try! Sideline. Coming. Ready, Mika? Yan na, sundan mo lang yan. Salikan mo kaya Tapsi. Ay, Eddie. Wag na, Kate. Ready, coming jump. Watch for swing. Bro, yung continuation. Okay, diretso. Up. Ready, Paul. Diyan ka lang. Taas lang, Paul. Taas lang, Paul. Up. Nice game! Ya, sali kayo ya. Oo, nag-angat na ako ng isang pako ha. Yung nakastik kasi kay Melvin, una yung throw. Nag-angat na ako isang Pero pako. mag-adjust ka rin. Akala mo masyadong open yung lugar. Tingnan natin kung anong gagawin ng O ng D-line. Ngayon guys, yung O naman ang naging D, ang D naman ang naging O. Ano kaya? Grabe si Alec, ang lakas na loob. Nice check, Meds! Nice check! Kuya Jab, si Kuya. Si Shek lang, si Shek. Meron sila, Drop na! Kaya Jab, sige yan! Lapit kayo. Jelly na isa sa likod ha. Shek ka. Balik ka kay. Let's check, Melvin! Jab, yan, Kuya Jab. Wala na. Si Joven! Pa-check! Si Joven! Ah, Kate, kunin mo lang yun. Si Kesha. Si Shek. Nice one, Bright! Sa pasa! Kalma! Sa pasa! Nice one! Ang score natin ay 1-0. Ang mahalaga na, kaguluhan kayo dalawa. Gusto mong Let's go. Oh, sure. Oh, yan. pahanay kay Shek. Wag! Sure. Oh. Tara! Melbs, pressure Melbs! Calbs! Nice one. Kalma lang. Kalma lang. Si Alex! Ano ba? Meron wala? Sikip lang. Meron yan, Melbs! Nice one, Lex! Lex. Kalma lang. Baba ka, Kate! Baba ka, Kate! Melvin, takap na Melvin! Pancake! Nice! All one! Ikaw pancake? Dito atas ka pa. Pero hindi lalabas. Tara! Nag-ano rin ako, gumanon pa ako. Si Mary ah. Suraw! Last point sila! Si Geno Tekish ready. Ready kay Geno Ren. Kaming sa likod mati na siya. May likod wala pa pala. Nice wing! Break si Azel! Jump si Azel! Harap! Sabahan! Yung dump. Pakancel yung dump niya. Sayang. Eh, masyado malapit! Lloyd, sige pa mo yung gitna, Lloyd.
Bumahaya mag-burger Lloyd. Isang hammer. Why isang hammer? Mas marami ang burger kaysa steak. Angat ka na lang, Lek. Baba ka na, Lek. Ligad ka. Earl, ka na Earl dyan. Nice. Check! ISO, check! Wag galaw na galaw, Kate. Wag galaw, Kate. Wag mo sugodin yung tao, Kate. Wag ka galaw na galaw. Wag ka galaw na galaw. Hintay mo muna yung handler maka-establish. Ka lang Earl, wala kang bantay sa harap. Okay lang. Yan. Basta, bawi lang, bawi. Sideline. Oh, isang handler, wala. Taka pa sa kanan. Yan. Raymond! Ay! Ito pa lang? Game na ba? Game. Sheesh! Ay, hindi ka na on. Burger! Yeah, swing! Kabila! Breaks, si Kaya Job! Wala na. Balik, Pride, wag ka papasok dito, Pride. Holder side dyan. Nice one, Paul! Forward, Paul! Yung iba! Burger! Guys, boys! Galaw kayo, boys! Nice one! Nice throw, Mika! Mika, wag ka alis! Kaya Job! Nice one! Nice throw! Sa libo! Nice one! Watch for burger, guys! Watch for burger, yung mga swing. Ay, mga swing, mga wing. Mga wing. Jeno! Ayan lang, bricks ah. Lagat. Nice, Lloyd. Umay pa burger. Yan, nice. Earl, kaliwal! Nice one, Pride. Aray! Aray! Aray!